Saya Juju Denatur. Ingat, Juju Denatur. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket Quasir atau Ambeien ya. Obat sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan dan juga MUI. Silakan kontak ada di awal video ini ya. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien. Sehingga demi pelayanan prima, respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan mohon kontak hanya ada di konten video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.